everyone, welcome back to another video. So today I'm gonna be doing the well-demanded video that everyone has been waiting for since I did my makeup tutorial speaking in French. And today, oh, I had chicken on my chin. But anyways, today I will be doing the video in Creole, and I am not with my sister because she felt really weirded out by doing that video 'cause she's not too comfortable speaking in Creole, and she was like, "I just feel like I'm gonna be so cringed out." So it's just gonna be me today. I hope you guys don't mind. Even I feel a bit cringed out speaking Creole 'cause I feel like my family's gonna laugh so much at this, and I had to film this when no one's here. So as you guys know, I am originally from India and Mauritius. My mum is Mauritian, my dad is Indian, and I have a British and French nationality. So just to answer all your questions, 'cause I know I'll get this question. And I've lived in France for a few years, and I've lived my whole life in the UK. And yeah, that's my life, my origins, basically. Oh my God, give this video a thumbs up if you want me to do that DNA test video. It is a bit pricey, I think it's like £80, but oh my God, if you get, okay, because it's pricey, let's say if you get this video to 2,000, 'cause you guys went ham on my last video, I said 600 likes and you got it to 1,000. So let's see if you can get this to 2,000 likes, and I'll make sure to do the DNA test to see where my ancestors are from and where my roots lie. So yeah, I've got these really nice baby hairs at the moment. I don't know what's going on. I kinda like them. And also, just a disclaimer, my Creole is not perfect in no shape or form. I probably will say the worst things ever, like the wrongest things. And my, oh my God, I don't know. I'm just gonna do my best. My family's probably gonna take the piss out of me, but that's okay. I'm doing it for you guys, for all my Mauritian followers out there. So yeah, we'll just jump straight into it. Bonzour tou lemonn, ki manier? Esper ki zot tou pe pas enn bonn zourne. Donk, zordi mo pou fer enn kour makiyaz. Mo krwar koumsa sa dir, sa fraz la. Oh non. Mo'nn deza fer mo bann soursil. Oh la la, sa se pli dir ki mo krwar mwa. Oh la la. Zordi mo pou fer enn makiyaz sinp, me mo pou montre zot kouma fer sa eyeliner, me mo pou pran enn kouler ver lor mo bann popier, mo pou met enn kouler dore. Mo pou met mo fondtin dabor. Zordi mo pou pran sa fondtin Sleek la, Life Proof Foundation. Sa fondtin dan lakouler LP11. To met enn tigit lor to lame. Apre to pran to bros, to pinso, pinso. Non, pa pinso, mo pou pran mo leponz. Leponz. Donk, pran sa fondtin la, to met lor to figir. E apre to pran to leponz, apre to tap tap koumsa la. E apre, li etal sa fondtin. Oh my God! Get kouma sa fer tou bien e bien, kouma to dir sa mo la la? Dou. Bien e dou. Donk, mo pa tro konn koz an kreol, me mo touzour tann mo mama koz dan telefonn, li pe gele koumsa lor telefonn, kriye, kriye, 4 er dimatin, 8 er dimatin, li pe kriye lor telefonn. Mo'nn aprann koumsa, li koz an kreol ar mwa osi. E osi, li koz ar mwa, li dir bann mo pa tre bien, pinget, langet, bezoumin. Mo pa pou met tradiksion pou sa bann mo la, parski an angle, se tro move sa. Donk, si zot Morisien, zot pou konpran ki mo pe dir. Mo pou rakont zot enn istwar pandan mo pe etal mo fondtin la. Enn zour, nou ti dan Lil Moris e nou ti dan Flic en Flac. Ekrir dan komanter si zot kone Flic en Flac, laplaz la. Enn zour, ti ena boukou vag. E apre, mo ti dan bor la, pa dan sa morso la ki profon, zis o debi laplaz ou ena plin koray. E mo pe alonze, mo pou res, mo alonze, mo pe zwe dan bann vag. Li pa profon laba la. Ena plin koray, koray partou. Donk mwa, mo pran enn par enn, de, trwa, mo zet par deryer koumsa, parski mo zenou pe fer mal, li pe grif mo lipie, mo zenou. E apre, mo pe zet, mo pe zet, zete par deryer. Apre deryer, mo mama kriye, "El ki toma!" Parski mo'nn zet enn kayou lor so latet. E apre, apre li'nn bliye, nou pa dan Langleter, nou dan Lil Moris. Tou dimoun inn tande ki li'nn dir. Li'nn dir likitoma, enn gro mo sa an kreol. Me sete maran. Apre, dan lavion, tou li ti ena enn gro bros lor so latet. Mo pa'nn fer expre. Mo pa ti kone ena dimoun deryer mwa pou zet kayou par deryer. Me vwala, enn ti listwar pou zot. Mo pa kone ki mo pe fer, pran 1 er, 2 er pou etal mo frontan. Dir mwa si mo ena laksan kreol dan bann komanter. Mo'nn eseye, mo tantinn inn dir mwa ki tutoriel makiyaz dir cours de maquillage an kreol. Donk bonzour Yaya si to pe get mo video la. Bonzour mama. Mo granmer, mo apel li mama. Donk, mo'nn fini etal mo fondtin, apre mo pou met mo anti-sern, li dan kouler miel, honey. Donk sa se par Bobbi Brown, mo pou met sa lor mo anti-sern, koumsa la. Apre to pran to leponz, to etal li koumsa la. Mo met lor mo fron e lor mo nene osi. Mo pou al Lil Moris, tou moun pou fout mo lagel la avek sa kreol mo pe koze la. Apre sak fraz mo dir, mo pe dir la, la, la. Donk apre to'nn fini etal sa fondtin la, to pran to poud. Sa se, sa poud la, li apele RCMA powder e li blan, me kan to etal li, li pa blan apre. To pran to leponz e apre to met li anba lizie la e apre li pou aret fer sa kre-kre la anba lizie. Apre to soufle, to soufle poud la ki to ena lor so lame. Pa zet li par ater, soufle li. Apre li pa tom par ater. Apre pran enn leponz, non, to pinso, to pran li, apre fer koumsa la, met li partou, lapoud la. Apre mo pou pran sa poud bronzan, poud bronzan de NYX. Mo pou met sa lor mo lazou. Pou fer sa contouring la, contouring. Fer figir aparet pli mins. To fer figir koumsa. Oulala, mo pa bien etal sa la, oulala. Apre, to pran to, ki se sa la? Ki nom sa ena sa? Sa roz la ki to met lor to lazou. Ah, mo kone, far lizou. Far lizou. Pran enn lot pinso. Met sa lor to lazou la. Fer enn gro sourir. E met sa lor to lazou zis la. Apre, mo pou pran mo highlighter de Primark, Primark. Zot pena sa Lil Moris, me si zot vinn dan Angleter ou si zot dan Angleter, ena Primark isi. E sa highlighter zis 3 liv. Li bien. E to met sa isi la, e sa fer briye kouma soley dan lesiel. To pa kapav gete, parski li tro briye, li briyan. To gete, briye. Ah la la, mo kone tou mo bann fami dan Lil Moris pou get sa video la, zot pou rigole. Oh la la. Kan mo al laba, zot dir, "Koumsa, koumsa." Dire bann Sinwa. Olie dir koumsa, zot dir kouma, kouma. Apre, mo pou pran spich spich e mo pou spich sa lor tou mo lagel. Koumsa. Tou pou fonn e pa pou aparet kouma lapoud. Donk, lor mo lizie, mo pou pran enn far popier, li dore koumsa. Apre, mo pou met sa partou lor popier la, popier ki bouze la. Koumsa, popier ki bouze. Pran to ledwa, to etal li bien. To pa al pli lwin ki kre la, to kre. To al andsou kre la. Mo mama pa la zordi, donk li pa pe ed mwa koz an kreol, sinon mo pe trise. Met enn tigit andsou la. Apre, mo pou pran mo eyeliner Bobbi Brown, li ver koumsa, ver kouma lafore, ver kouma bann kanasik ki ena dan Lil Moris. E mo pou met sa lor mo lizie. Mo sat pe fer tou bann bri la pandan mo pe filme. To fer to ti tre koumsa, apre to ramenn li dan lot sans. Mo pou fer lot lizie osi. Apre to eyeliner, to pran to rekourb sil, to boukle to sil koumsa. Apre, mo pou pran mo maskara Lancôme, sa se Monsieur Big. Apre, mo pou met sa lor mo sil. To met plin, met plin. Si to krwar to met boukou, met ankor plis. Donk, lizie la inn fini. Mo pou al lor mo lalev, mo rouz alev, rouz alev, mo granmer ti dir sa koumsa, mo rouz alev. Ah, mo pou met sa la. Mo ena enn gloss, koumsa, li apel Zwe, dan kouler Madison. Get kouma sa kouler zoli la. Li zoli. Santi bon sa. Donk, mo krwar mo'nn fini la. Sa makiyaz, li pa'nn tro pran lontan. Li pa'nn pran lontan. Mo espere zot kontan video la. Si zot kontan, met enn gro pous ble. Pous la li anba. Pa bliye apiye lor la avan zot ale al fer manze ou ki bann zot zafer. Abonnez-vous si zot nouvo lor mo senn, mo channel. Mersi a zot tous pou vinn get mo video. Donk mo pou ale la. Mersi. Gro bizou e mo pou get zot, mo pou trouv zot dan mo prosenn video. Bizou.